Halo teman-teman, jumpa lagi dengan mobil hebat. Ayo, sekarang kita sama-sama cari mobil-mobilan baru, cari yang banyak. Ayo teman-teman, kita cari sama-sama mobil-mobilannya. Wow, ada ember juga. Wah, pas sekali teman-teman, nanti buat tempat mobil-mobilannya. Wow, banyak sekali mobil-mobilannya teman-teman. Wow, mobil pemadam. Ninu. Wow, ikan paus. Wow, mobil polisi. Wow, ada bus Tayo. Wow, ada truk tangki. Apa nang? Wow, mobil polisi lagi. Wow, mobil derek. Wow, ada ikan hiu. Wow, ekskavator, mobil beko. Wow, bulldozer teman-teman. Kita cari lagi mobil-mobilan baru. Wah, di mana teman-teman? Oh, itu ada. Itu teman-teman. Ada lagi. Mantap. Apa ini? Mobil off-road. Ada lagi ekskavator, mobil beko. Ada lagi kereta api. Truk dam teman-teman, mobil pasir. Wow, mobil polisi lagi. Wah, banyak sekali teman-teman mobil-mobilannya. Kita cari lagi. Kita cari mobil-mobilan baru lagi. Ayo teman-teman. Di mana teman-teman? Wah, belum ada. Itu teman-teman. Ada banyak lagi teman-teman. Ayo kita ambil satu-satu. Wow, mobil balap. Wow, ekskavator, mobil beko teman-teman. Wow, Lani, bus kecil teman-teman. Wow, bus panjang, telolet. Ini lagi truk sampah teman-teman. Wow, mantap. Wow, ada pesawat terbang. Ini ada motor balap teman-teman. Ada lagi wow, mobil kecil hijau. Wow, mobil kecil lagi. Ada skateboard teman-teman. Wow, Selendernya kecil teman-teman. Wow, ada pesawat terbang lagi. Wow, ada kereta api kecil teman-teman. Widih, banyak sekali mainan yang kita temukan hari ini.
Jangan lupa klik tombol subscribe dan bunyikan loncengnya teman-teman. Sampai ketemu di video selanjutnya. Dadah.